Yo tout le monde, c'est Sharkata que je retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc avant que la vidéo commence, je tenais à vous le dire, j'ai fait une nouvelle intro, voilà. Donc je vous mettrai le logiciel dans la description. Pour vous dire, c'est panzoid.com, voilà. panzoid.com. Alors, je vais vous apprendre, comme je sais pas, on va dire vous apprendre à faire la goutte d'eau avec votre bouche. Donc il n'y a rien de plus simple, il suffit de donner une pichenette sur votre joue, donc là, et faire ça. Et vous allez voir. Donc voilà, ça donne ça. Donc mouillez un petit peu vos lèvres et ça le fera plus. Ou faites un style de truc comme vous soufflez un peu. Voilà, comme ça, le damier géré. Donc ça donne ça. Voilà. Donc j'espère que la vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner et à mettre un commentaire ou liker la vidéo. Sur ce, à la prochaine.